እንደምን አላችሁ ተማሪዎች? በዛሬው ዕለት የምናየው የ11ኛ ክፍል የኬሚስትሪ ትምህርት ዩኒት 2 ጥያቄዎቹን አብረን እንሰራለን። ዩኒት 2 ኬሚካል ቦንዲንግ የሚለው ላይ 180 ጥያቄዎች አዘጋጅተናል። ስለዚህ እዚህ ዩኒት ላይ ወይም እዚህ ቶፒክ ላይ እነዚህን ጥያቄዎች በምንሰራበት ጊዜ ለኢንትራንስ ኤግዛም እንዲሁም ደግሞ ለክፍላችሁ የፈተና ዝግጅት በቀላሉ እና በአጭር ጊዜ ውስጥ እንድትዘጋጁ የሚያግዟቸው ጥያቄዎች ናቸው። ለዛሬ የምንሰራው ፓርት ዋንን ነው። ኬሚስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል ያሉ እንደዚሁ በጥያቄ በቱቶሪያል እና አጫጭር ኖቶችን በማውጣት ለእናንተ እያዘጋጀ እንገኛለን። ሁሉንም እዚህ የዩቲዩብ ቻናል ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። አጋዥ መጽሐፍ አዘጋጅተናል። የአጋዥ መጽሐፍ ጥያቄዎችን ከነ መልስና በቂ ማብራሪያ ጋር እንዲሁም ደግሞ ሾርት ኖት ጋር የያዘ መጽሐፍ ነው። ይህንን መጽሐፍ በፒዲኤፍ ወይም በሶፍት ኮፒ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ቤተሰብ ሆኖ አብረን እንቀጥላለን። ለአሁኑ ወደ ቶፒኩ እንለፍ። ነምበር 1 which of the following best describes the octet rule? A. Atoms tend to gain or lose electrons until they have 8 electrons in their valence share. B. Atoms always share electrons to form a stable molecule. B. Only noble gases have a complete octet configuration. D. Atoms tend to gain or lose protons to achieve stability. A. Atoms tend to gain or lose electrons until they have 8 electrons in their valence share. Okay, so octet rule states that atoms tend to gain or lose or share. ስለዚህ gain ያደርጋሉ lose ያደርጋሉ or ደግሞ share electrons to achieve a stable electron configuration with 8 valence electrons. ስለዚህ 8 valence electrons እስኪሆን ድረስ ማለት ነው። for example ns to np6 እስከሚሆን ድረስ ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? lose ያደርጋሉ or gain ያደርጋሉ or ደግሞ share ያደርጋሉ ኤሌክትሮን ማለት ነው። to be like noble gases የኖብል ጋዝን አይነት እንትን እስኪሆኑ ድረስ ማለት ነው። ነምበር 2 which of the following element is least likely to form ionic bond? ሶዲየም፣ ፍሎሪን፣ ካርበን፣ ማግኔዥየም። ሲ ካርበን ነው። ካርበን ሊስት ላይክሊ ነው፣ ምክንያቱም ሌሎቹ አዮኒክ ቦንድ ፎርም ያደርጋሉ። ካርበንን ግን ሊስት ላይክሊ ቱ ቢ ፎር አዮኒክ ቦንድ። ኦኬ ሶ ካርበን ታይፒካሊ ፎርምስ ኮቫለንት ቦንድ። ኮቫለንት ቦንድ ነው ሞስትሊ ፎርም የሚያደርገው። ሶ covalent bond because it has 4 valence electrons. okay 4 valence electron የካርበን ስንት ነው? 4 ነው። ሶ ይሄ ደግሞ ወደ ምንድነው covalent bond does not easily lose or gain electrons to form ionic bond. ionic bond ለመባል ምንድነው መሆን ያለበት? easily ኤሌክትሮን ሉዝ ማድረግ ወይም ደግሞ ጌን ማድረግ አለባቸው አይደለ? ስለዚህ ጌን ኦር ሉዝ ማድረግ አዮኒክ ቦንድ እንዲሆኑ ያስችላል ማለት ነው። 3 which of the following compounds is formed by an ionic bond? water, carbon dioxide, sodium chloride, CH4. sodium chloride. okay sodium chloride formed by ionic bond. okay so sodium chloride is formed by the transfer of electron from the sodium metal ማለት ነው። okay to the chlorine transfer በማድረግ from the sodium to chlorine chlorine ደግሞ ነን ሜታል ነው። so creating ionic bonds ሌሎቹ ግን ማለት ነው involving the covalent bond ናቸው። ሌሎቹ እዚህ ጋር ያሉት water, carbon dioxide and this one CH4 ማለት ነው። 4 which statement about ionic bonding is incorrect? A. It involves the transfer of electrons. B. It usually occurs between metals and non-metals. C. It leads to formation of crystalline solids. D. It results in the formation of molecules. D.
it is results in the formation of molecules. No, this is incorrect. Okay, so ionic bonds do not form discrete molecules. Instead, they create lattice structure of positive and negative ions. It holds together by electrostatic attraction. 5. Which of the following compound has the highest lattice energy? Sodium chloride, magnesium oxide, potassium bromide, and CSI. B. Magnesium oxide. Okay, the lattice energy depend on the charge and ion radius. So magnesium oxide has +2 and ኔጌቲቭ ቻርጅ ማለት ነው። ኦኬ ይህ ማግኔዥየም ኦክሳይድ +2 እና -2 ቻርጅ አለው ማለት ነው። ኦኬ ሊዲንግ ቱ ስትሮንገር ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ ይኖረዋል ማለት ነው። ኔጌቲቭ 2 እና ፖዘቲቭ 2 ሃይ ምንድነው ወይም ስትሮንግ ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ እዛ፣ ሌሎቹ ደግሞ አንዳንድ ነው ያላቸዋል። ሌሎቹ ለምሳሌ ሶዲየም ክሎራይድ ፖዘቲቭ 1 እና ኔጌቲቭ 1 አለው። ይሄኛው ኬቢአር የሚለው ፖዘቲቭ እና ፖዘቲቭ 1 ኔጌቲቭ 1 አለው ማለት ነው። ስለዚህ ከነሱ ሞር ስትሮንግ ወይም ሃይስት ላቲስ ኤነርጂ አለው ማለት ነው የማግኔዚየም ኦክሳይድ። 6 ዋይ ኢዝ ላቲስ ኤነርጂ ኦፍ ሶዲየም ክሎራይድ ኔጌቲቭ? A, the electrostatic attraction between the ion release energy. B, the formation of sodium and chlorine requires energy. C, the transfer of electrons from sodium to chlorine absorbs energy. D, the enthalpy of formation is positive. A, the electrostatic attraction between ions release energy ማለት ነው። so the formation of sodium chloride release energy due to the strong electrostatic attraction between the sodium and chlorine ion making the lattice energy negative ማለት ነው። 7. which type of bonding is responsible for conductivity of metals? Ionic bonding, covalent bonding, metallic bonding, hydrogen bonding. C, metallic bonding ነው። ኦኬ metallic bonding delocalized electrons move freely, so it allows metals to conduct electricity. 8. which of the following compound most likely to be soluble in water? Sodium chloride, C chloride, CH4 silicon oxide. A, ሶዲየም ክሎራይድ ኢዝ አዮኒክ ኮምፓውንድ ነው አይደለ? ሶዲየም ክሎራይድ አዮኒክ ኮምፓውንድ ነው ዛት ዲሶልቭስ ኢን ዋተር ዲዩ ቱ አዮን ዲስፖል ወይም ደግሞ አዮን ዳይፖል ማለት ነው። ኦኬ ኢንተራክሽንስ ዘ አዘርስ አር ኮቫለንት እና ነን ፖላር ናቸው። ሜኪንግ ጊዜ ኢንሶሊብል ኢን ዋተር፣ ሌሎቹ ግን ኢንሶሊብል ናቸው። ኦኬ 9 which element will most likely form an ion in an ionic bond? Sodium, aluminum, chlorine, magnesium. C, chlorine. Okay, chlorine is non-metal with high electronegativity, making it more likely to gain electrons and form an ion ማለት ነው። form an ion ከሆነ ያው ኔጌቲቭ ይሆናል ማለት ነው። 10 the Born-Haber cycle is used to determine which of the following? A, bond length of molecule. B, the lattice energy of ionic compound. C, the number of valence electrons in an ion in an atom. D, the strength of covalent bond. B, the lattice energy of an ionic compound. Okay, the Born-Haber cycle calculates lattice energy by applying the Hess law ማለት ነው። ኦኬ considering enthalpy changes in the forming ionic solid. 11 which of the following statement about Lewis dot structure chlorine is correct?
A. It has anionic bond. B. It has double bond. C. It has single covalent bond. D. It does not have any bonds. C. It has a single covalent bond. Okay, chlorine has single covalent bond as each chlorine atom shares one electron to complete its octet. 12. In which of the following pairs would the bonding be most ionic? Hydrogen and oxygen, potassium and bromine, carbon and oxygen, nitrogen and nitrogen. B. ፖታሽየም ኤንድ ብሮሚን ኦኬ ሞስት አዮኒክ የሚባሉት ከዚህ ከተዘረዘሩት ውስጥ ፖታሽየም እና ብሮሚን ናቸው። ቢኮዝ ፖታሽየም ኢዝ ሜታል፣ ብሮሚን ኢዝ ነን ሜታል። ዘ ላርጅ ዲፍረንስ ኢን ኤሌክትሮኔጋቲቪቲ ሪዛልትስ ኢን አዮኒክ ቦንዲንግ ማለት ነው። ኤሌክትሮኔጋቲቪቲ ዲፍረንሳቸው ላርጅ ነው ሁለቱ፣ አንዱ ሜታል ነው ሌላኛው ነን ሜታል ስለሆነ ማለት ነው። ሶ ሞስት እዚህ ጋር ከተዘረዘሩት ውስጥ ሞስት አዮኒክ ሊሆን የሚችል ሁለቱ ናቸው ማለት ነው። 13 why do ionic compounds have high melting points? A. They have weak intermolecular forces. B. They form covalent bond. C. They have strong electrostatic forces between ions. D. They are soluble in water. C. They have a strong electrostatic forces between ions. Okay, so the strong electrostatic attraction between positive and negative ions in an ionic lattice requires large amount of energy to break. ስለዚህ አዮኒክ እንትን ላይ እነሱን ብሬክ ለማድረግ ምክንያቱም አዮኒክ ቦንድ አዮኒክ ኮምፓውንድ ሲባል በሁለቱ እንትኖች ወይም ደግሞ አዮኖች መካከል ያለው ኢነርጂ ከፍተኛ ስለሆነ እሱን ብሬክ ለማድረግ ከፍተኛ የሆነ ሜልቲንግ ፖይንት ያስፈልጋል ማለት ነው። 14 which of the following best explains why metallic bonds are different from ionic and covalent bonds? A. Metallic bonds involve delocalized electrons. B. Metallic bonds involve transfer of electrons. C. Metallic bonds are only found in gases. D. Metallic bonds only occur between non-metals. A. Metallic bonds involve delocalized electrons. Okay, so metallic bonds consists of AC of delocalized electrons that move freely along metals to conduct electricity. ስለዚህ ኤሌክትሮናቸው ፍሪ መሆናቸው ኤሌክትሪሲቲ እንዲያስተላልፉና ማሌብል ፕሮፐርቲ እንዲኖራቸው አስችሏል ማለት ነው የሜታሊክ ቦንድ። 15 what happens to energy when sodium and chlorine combine to form sodium chloride? A. Energy is absorbed. B. Only heat energy is absorbed. C. No energy change occurs. D. Energy is released. D. Energy is released. Okay, when sodium and chlorine combine, energy is released due to the electrostatic attraction between the ions and resulting in stable ion solid. 16 which factor primarily determines the ease of cation formation in ionic bond? A. Lattice energy, electron affinity, ionization energy, atomic radius. C. Ionization energy. Okay, so low ወይም ደግሞ lower ionization energy makes it easier for a metal to lose electrons and form cation ማለት ነው። ሜታሎች ካታዮን ነው አይደል? ነን ሜታሎች ደግሞ አናዮን ብለናል። which facilitates ionic bond formation. 17 how does the electron affinity influence the formation of ionic bonds? A. Higher electron affinity favors anion formation. B. Lower electron affinity favors anion formation. C. Electron affinity has no effect on ionic bonding. D. Electron affinity affects only cation formation. A.
higher electron affinity favors anion formation. Okay, so elements with high electron affinity such as ሃሎጀንስ የሚባሉት ማለት ነው ሃይ ምን ያላቸው ኤሌክትሮን አፊኒቲ ያላቸው ሬዲሊ አክሴፕት ኤሌክትሮንስ ቱ ፎርም ስቴብል አናዮንስ promoting ionic bond formation. 18 which of the following pairs of elements is most likely to form an ionic bond? Sodium and chlorine, carbon and oxygen, hydrogen and oxygen, nitrogen and oxygen. A. Sodium has low ionization energy and chlorine has high electron affinity. So making them ምንድነው ideal candidates for ionic bond formation ማለት ነው። 19 which of the following contributes to stronger ionic bond? Large atomic radius of ions, small lattice energy, high charge magnitude on ions, weak Coulombic attraction. See, high charge magnitude of ions, okay, on ions. A larger charge on ions leads to stronger electrostatic attraction, increasing lattice energy and making the bond stronger ማለት ነው። ለምሳሌ ቅድም ምን ብለናል? ማግኒዥየም ኦክሳይድ ላይ ስትሮንግ ላቲስ ኢነርጂ አለ ብለናል። ምክንያቱም ማግኒዥየም ኦክሳይድ ማግኒዥየም ፕላስ 2 ነው፣ ኦክሲጅን ፕላስ ማይነስ 2 ነው። ስለዚህ ፕላስ 2 እና ማይነስ 2 ከሌሎቹ ለምሳሌ ከሶዲየም ክሎራይድ ፕላስ 1 እና ኔጌቲቭ 1 የበለጠ ምን አለው ማለት ነው? ላርጀር ቻርጅ አለው ማለት ነው። ስለዚህ ላርጀር ቻርጅ ያለው ሞር ስትሮንገር ነው ማለት ነው። 20 which of the following will have the highest lattice energy? Sodium chloride, magnesium oxide, potassium bromide, CS ion አዮዲን ማለት ነው። ቢ ማግኒዥየም ኦክሳይድ ቅድም ባልነው ምሳሌ መሰረት ለምሳሌ ያው ይሄ ማግኒዥየም ፕላስ 2 አለው፣ ኦክሲጅን ማይነስ 2 አለው። ሃየር ቻርጅስ ማለት ነው። ሃየር ቻርጅስ ዛን ይሄኛው ከዚህኛው እዚህ ጋር ከተጠቀሰው በላይ ሃየር ቻርጅ ስላለው ምንድነው ሃይስት ላቲስ ኤነርጂ አለው ማለት ነው። 21 the octet rule is violated in which of the following ionic compound? Sodium chloride, calcium fluoride, bromine fluoride, D magnesium oxide. C bromine fluoride ነው። so the boron in bromine ሳይሆን ሶሪ ይሄኛው boron fluoride ነው። boron fluoride has only 6 valence electrons making it exception to the octet rule ማለት ነው። exception ነው ይሄኛው boron ማለት ነው። 22 why do some transition metals not follow the octet rule? A they have the octet orbitals that can hold more electrons. B they have low ionization energy. C they form only covalent bonds. D they lack valence electrons. A they have d orbitals that can hold more electrons. Okay, so transition metals can accumulate more than 8 electrons due to the availability of d orbitals leading to the 18 electron rule ማለት ነው። 23 which of the following ions is not isoelectronic with a noble gas? iron, sodium, chlorine, oxygen. A iron. Okay, iron does not have noble gas electron configuration እንደ ሌሎቹ ማለት ነው። ለምሳሌ ክሎሪን ይሄኛው ክሎሪን አርገን አለው፣ ሶዲየም እንደ ኒዮን፣ ኦክሲጅን ደግሞ እንደዚሁ ኒዮን ማለት ነው። ሶዲየም እና ኦክሲጅን
እንደ ኒዮን ኖብል ጋዝ፣ ክሎሪን እንደ አርገን ይሆናሉ ማለት ነው። ይሄኛው አይረን ግን አስ ኖት ሃቭ ኖብል ጋዝ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ማለት ነው። 24 ዋይ ኢዝ አይረን ሞር ስቴብል ዛን አይረን 2 አይረን 3 ፕላስ 3 እና ፕላስ 2 አዮን ያላቸው የአይረን አዮን ሞር ስቴብል የሆነው ከዚህኛው ለምንድን ነው? ኤ አይረን 3 ሃዝ ኮምፕሊትሊ ፊልድ ዲ ኦርቢታልስ፣ ቢ አይረን 3 ሃዝ ሃፍ ፊልድ ዲ ኦርቢታልስ 3ds 3d5 which is more stable. C iron 3 plus follows the octet rule. D iron 3 plus has lower charge. B iron 3 plus has half filled d orbital ወይም ደግሞ 3d5 which is more stable ማለት ነው። ኦኬ ይሄኛው more stable ይሆናል። so half filled d5 የሚባለው ኮንፊግሬሽን in iron 3 plus provides extra stability due to exchange energy ማለት ነው። 25 what happens when two hydrogen atoms in H2 has too far apart? A they form stronger bond, B the repulsive forces increase, C the attractive forces become weaker, D the bond energy increases. C attractive forces became weaker ማለት ነው። ኦኬ so if atoms are too far apart the electrostatic attraction between the nuclei and electron weakens preventing bond formation ማለት ነው። ስለዚህ ፋር አፓርት ከሆኑ ምን ያደርጋል ማለት ነው? አትራክሽን ፎርሳቸው ሎ ይሆናል ከኤሌክትሮን እና ኒውክሊየስ ማለት ነው። ሶ ቦንድ ፎርሜሽኑን ፕሪቨንት ያደርገዋል። 26 which property of ionic compounds is due to strong electrostatic forces? A low metallic melting point, B low solubility in water, C high electrical conductivity in a solid state, D high melting and boiling points. D high melting and boiling points. Okay, so strong electrostatic forces in ionic compounds requires a lot of energy to break. ስለዚህ አዮኒክ ቦንዲንግ ላይ ስትሮንግ ፎርስ ነው ያለ አይደለ በመካከላቸው። ስለዚህ ስትሮንግ ኤሌክትሮስታቲክ ፎርሱን ደግሞ ብሬክ ለማድረግ ሃይ ሜልቲንግ እና ቦይሊንግ ፖይንት ያስፈልጋል ማለት ነው። 27 which ionic compound would be expected to have the greatest solubility in water? A Ag chloride, B Na chloride, C PbS, D BaSO4. B sodium chloride. Okay, sodium chloride is highly soluble in water due to strong ion dipole interactions with water molecule ማለት ነው። ስትሮንግ ዳይፖል ኢንተራክሽን ከወተር ጋር ስላለው ሞር ሶሉብል ነው ማለት ነው። 28 the bond length in a covalent bond is defined as a distance where repulsive forces are at maximum, B the point where electron density is 0, C the distance where net attractive forces are maximized, D the energy required to break a bond. C the distance where net attractive force are maximized ማለት ነው። ይሄ ቦንድ ሌንግዝ in a covalent bond ማለት ነው። ኦኬ ሶ bond length is equilibrium distance where attractive forces between the nuclei and electrons are at their strongest ማለት ነው። 29 what determine the strength of the covalent bond? A size of the atoms involved, B the presence of ionic character, C the lattice energy, D the bond length and bond energy. D
The shorter bond length and higher bond energy indicates stronger covalent bond. 30. What is the correct Lewis structure for the fluorine molecule? A. Fluorine with one lone pair on each fluorine. B. With two lone pairs on each fluorine. C. With three lone pairs. D. With four lone pairs on each fluorine. C. With three lone pairs on each fluorine. Okay. So each fluorine atom has 7 valence electrons. Fluorine valence electron 7 ነው and needs one more to complete the octet rule ወይም ደግሞ ስቴብል ለመሆን one more ኤሌክትሮን ያስፈልገዋል። they share a single pair and leaving 3 lone pairs on each atom ማለት ነው። ኦኬ ፓርት 1 ጨርሰናል። ፓርት 3 4 እና 5 እንቀጥላለን። ኬሚስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎችም የትምህርት አይነቶች ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል ያሉ የተለያዩ የትምህርት አይነቶችን ለኢንትራንስ ኤግዛም እንዲሁም ደግሞ ለክፍላችሁ የፈተና ዝግጅት በቀላሉና በአጭር ጊዜ ውስጥ እንድትዘጋጁ የሚያስችሏቸው ጥያቄዎች ናቸው። ሌሎችም ቱቶሪያሎች፣ ሾርት ኖቶችን እንደዚሁ በመጽሐፍ መልክ አዘጋጅተናል። ይህ መጽሐፍ ጥያቄዎችን ከነ መልስና ማብራሪያ ጋር ከሾርት ኖት ጋር የያዘ መጽሐፍ ነው። ይህን መጽሐፍ በሶፍት ኮፒ ወይም በፒዲኤፍ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። ለዚህ የዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ቤተሰብ ሁኑ። አብረን እንቀጥላለን። እስካሁን ባሉት ቶፒኮች እና የተለያዩ ቱቶሪያሎች ዙሪያ አስተያየቶች ካሉ ኮሜንት ላይ ጻፉልን። በሚቀጥለው በሌላ ቶፒክ እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።